Азал аҿы алашара ыцәоит, асценахь ицәырҵуеит актиорцәа, иалагоит аспектакль. Аҳәахьча Генрихи аҳәынҭқар ԥҳәызба Генриеттеи рыбзиабара изку асцена ала иаатуеит ақәыргыламҭа. Аҳәахьча ироль наигӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиор Бадра Ҷантуриа, аҳәынҭқар ԥҳәызба лхаҿсахьа Лана Гергиаԥҳа. Бзиара бааит, аҳәынҭқар ԥҳәызба. Иԥҳа илаҭәам арԥыс дихәаԥшит ҳәа ԥхьаӡаны Генриетта лаб иԥҳа аҳәынҭқар диҭарц иӡбоит. Ирацәахоит уи акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәагьы. Аҳәынҭқар ԥҳәызба лаб иӡбамҭа даҿагылоит, уи лроль назыгӡо Лана Гергиаԥҳа акыр ҵхи-мши дамырцәеит, дамыртәеит ақәыргыламҭа. Лхы аус адылулон лфырԥҳәызба лхаҿсахьа аарԥшразы. Раԥхьаӡа акәны хымԥада исцәыцәгьан, нас уи есымша ус иҟоуп, раԥхьаӡа иануго, ианурҭо ахаҿсахьа, иубар алшоит даҽакала. Иҟалоит усгьы иубоит, ииашаны иубоит, аха асцена уанықәлалак, анагӡашьа уадаҩхоит. Арежиссиор аус удиулоит, ара актиорцәагьы иуцхраауеит, Софа Харитоновна уамак ала дсыцхраауан, сгәы шьҭылхуан. Аспектакль аҿы ирацәан узырлахҿыхуаз асценақәа. Актиор Дауҭ Шамба иакәзар инаигӡоз аԥҳәыс лроль ааӡаҩ лхаҿсахьа даҽакы иаламҩашьо ирыдыркылеит ахәаԥшцәа. Уи дырҵабыргуан рнапеинҟьабжьқәеи рыччабжьи. Аспектакль аҩбатәи ахәҭаҿы дцәырҵуеит аҳәынҭқар ԥҳәызба лаб дзиҭоз аҳәынҭқаргьы. Аҳәынҭқар иаҳҭны ауаа реизыҟазаашьақәа ирызку асценақәа ахәаԥшҩы дархәыцуан. Араҟа иубарҭоуп аԥсҭазаараҿы лассы-лассы ишуԥыло еиԥш, аҳҭныуаа рхатә гәаанагара рымамкәа ишыҟоу. Ура! Ҳәа еилышәкаау? Ура! Аҵыхәтәаны аҳәынҭқар ицәамаҭәа ишәӡамкәа ицәырҵра аспектакль илеитмотив хаданы иамоуп. Аҳәынҭқар ихаҭа идыруан дшыҟьантазыз, икәша-мыкәша иҟаз аҳҭныуааи аминистрцәеи ракәзар, урҭгьы ус шакәыз рдыруан, аха иҟоу шыҟоуҵәҟьа аҳәара рзыгәаӷьуамызт, рыҽдыргаӡон, уи назымхакәа, аҳәынҭқар ишәҵатәы шыԥшӡаз агәра идыргон. Иара иакәзар, ирҳәоз рыциҳәон, аҿа гәыбзыӷра, амҵақьақьара, агьангьашра ныҟәызгоз аҳҭныуаа рҵыхәтәа ԥиҵәоит, иҟоу шыҟоу гәаҭаны аиашара иазхьазырԥшуа ахәыҷы. Аҳәынҭқар ихаҿсахьа назыгӡоз Аслан Анқәаб аспектакль ахшыҩҵак ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара ус имариамызт ҳәа азгәеиҭоит. Азнеишьа даара иуадаҩын, избан акәзар, аҳ даҳны даҳамызт, егьысгьы абри ихымҩаԥгашьақәа, иаарԥшрақәа иуаажәлар дшырхыччоз, еиликаауан дара зегьы ҩбара рыланы ишизыҟаз азыҳәан. Аҵыхәтәантәигьы ихы аус изымҩаԥигазгьы уи ауп. Абри зегьы ахәаԥшҩы иҟынӡа инаганы еиликаартә еиԥш, ҩынтәны ахәмарра хаҿсахьак аҟны иуадаҩуп даараӡа, хымԥада. Ихадоу ароль анагӡаҩ ҩ-уск идызгьы арежиссиор лҿаԥхьа иқәгылаз адҵа еиҳагьы иуадаҩын. Адекорациа, амузыка, алашара уҳәа, аспектакль иацу ақәамаҵамақәа зегьы лылаԥш рхызар акәын арежиссиор Наталиа Николаева. Лара ари ақәыргыламҭаҿы асахьаҭыхҩы иусгьы налыгӡон. В этот раз такой эксперимент был. Я попробовала быть художником-постановщиком и художником по костюмам и режиссёром. Мне очень сильно помог Гарри, художник. Без его рук мы бы ничего не сделали, ни по одному вопросу. Помогали очень хорошо профессионалы в ателье, которые исполняли. Ну, в общем, в целом, по свету художник замечательный, изумительный. Хореографа мы пригласили очень талантливого. Поэтому всё, когда есть команда, всё получается. Иазгәаҭатәуп Урыстәылатәи арежиссиор уажәааигәа аҿар ртеатр аҿы ишықәлыргылахьаз Шекспир иҩымҭала аспектакль «Амбжьа-хлыбжьарагьы». Убри аҟнытә актиортә гәыԥи лареи реимадараҿы ауадаҩрақәа цәырымҵит. Аспектакль аҳәынҭқар ҟьантаз аҿы ацәанырра ҟәымшәышәқәа рминистр ихаҿсахьа назыгӡо Ахра Кәарҷиазгьы ари аусеицура ԥышәа бзиахеит, ирольгьы уажәаԥхьа имаз иреиԥшмызт. Ас еиԥш иҟаз ароль насмыгӡацызт атеатр аҟны аус зуеижьҭеи. Нас иара ахырхарҭақәа рацәаны иамоуп. Ган рацәала ухы иаурхәар ауеит, иара актиор ихаҭа изыҳәан ироль бзиоуп ҳәа исзыԥхьаӡар сылшоит, сгәы иахәеит иахьсырҭаз ус еиԥш иҟаз ароль, избанзар, иарбан хырхарҭазаалакгьы ухала гәоуҭартә еиԥш ыҟоуп, иулшо, иулымшо. Исылшо, исылымшо атәы сара ахәшьара сзаҭаӡом, сгәы иаанагоит. Ахәаԥшцәа игәарҭап ҳәа, егьыс, ирылукаартә, ирылыскаартә иоуп абри ахаҿсахьа абри исоуз, исыхәмарқәаз рҟынтәи. Аспектакль аҿы ашәҵатәқәа, адекорациақәа, амузыка, акәашара, актиорцәа рыхәмаршьа гәахәара дула ирыдыркылеит ахәаԥшцәа. Дара иазгәарҭон апиеса ишьҭнахуа азҵаарақәа зегьы актуалра шрымоу. Ҳагьыччеит, ҳагьырхәыцит, избанзар, иарбанзаалак аҳәынҭқар ашьақәыргылашьа иҽеим, ихыбгалоит, иахьакәым икылнагоит. Аҿар ртеатр ирыдысныҳәалоит иахьатәи апремиера, шьахәлаҵәҟьа имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Итәаз зегьы-зегьы агәахәара ду рнаҭеит. Даараӡа исгәаԥхеит, даара џьшьархәын, ҳаччеит ҳазхара. Еиҳараӡак исгәаԥхеит, ианкаҳауаз иалаԥсны даара џьшьархәын. Аспектакль «Аҳәынҭқар ҟьантаз» арбара мҩаԥысуеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы. Ахԥатәи апремиератә қәыргылара шәаҭаарц шәылшоит аԥҵара 4 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Ҷкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.